Viia le Atua. Amen. Pese le tonu ma le faamaoni o upu lena, pese a, o ia o le tupu moni, a, o ia o le Malo. Amen. O Iesu, o ia lea o le tupu o Malo uma, tupu uma o le Malo uma o le lalolagi, faasolo mai ai Amerika o fea lava se tafa o le lalolagi. O Iesu o ia o le tupu o tupu ma le alii o alii. E ifo uma foi tupu ia te ia. Ia po ai lava la ni tupu o le lalolagi nei ma ni kākupu ma ni kupukupu. Amen. O Iesu o le tupu o tupu. Amen. Viia le Atua, faatalofa atu ia te outou i le suafa manumalo o Iesu Keriso, o Kevin Uluiva lenei. Faatalofa atu i si o tatou atunuu. A o faapea ona tatou nofo sauni foi, ia, ma tapenapenaina foi o tatou loto, ia, e, aua le tatou anapogi, ia, mo Samoa atoa i le aso a taeao. Le aso 28 lea, aso Faraile o Me, ia, faapea ona nonomanu ai Samoa atoa i le lalolagi, i le Atua. O lea foi ua maua tala, ia, o lo o faapea ona tele nisi o laumua i le Kolisi i Samoa, faatasi ai foi ma aoga a le Ekalesia, o lo o faapea ona latou faatauaina uma lenei anapogi. Momoli atu le faafetai i, ia i latou uma lava ua latou lagona o se mea e tatau ona fai, e ao ona tatou omai faatasi tatou te nonomanu i le Atua. E le gata foi lea, ia, a, lenei afiafi a o sauni e tapenaina le tatou anapogi i le aso a taeao, e uma loa le tatou live lenei po, ona ou pueina laia o se o le tatou devotion, ia po o le tatou faamauina o le tatou anapogi, ona e fia auina atu e pe tuuina atu i, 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 i Vaega Faaupufai, faatasi ai foi ma isi fale televise, ia ma i latou uma lava o lo o i ai a latou fesootaiga ia te au, ou te tuuina atu, ia ia te i latou, e pule lava latou pe latou te faalua le tatou, le tatou live, ae o le naunautaiga ia oo atu iā Samoa uma. Ina ia mafai ona o latou faatauaina ia le tatou anapogi, e le o se mea e faia i se tagata, o le mea lea tatou te faia i le Atua, o Ia e ona Samoa. E te le i fanau mai le lalolagi o oe o se FAST. E te le i fanau mai foi le lalolagi o oe o se HRPP. Na e fanau mai le lalolagi o oe o le Samoa e faavae i le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo. Tuuese la Vaega Faaupufai, ae tatou o mai tatou o i luma o le Atua. Fai mai upu o le pese, o ia o le tupu moni. Fai mai saili muamua le Malo o le Atua ma lana amiotonu. Amen. O lea ua lenei afiafi o le a ou faaaogaina e tapenaina ai lou loto a o sauni le tatou anapogi i le aso a taeao. I ai nisi o fesili o le, ua tuuina mai i si o tatou atunuu mo le anapogi, o le a ou taliina tatou fesili i le faaiuga o le tatou polokalame lenei afiafi. Ae muamua ona avatu sina upu faamalosi mai le Afioga Paia a le Atua ina ua e fai ma tapenaina ai lou loto. So se taimi lava e te sauni e te alu e vaai le tupu, tatau na na e tapena. A, afai o, you know, so se mea lava e te alu i ai, se mea pe la e te alu i le ofisa, e a, e le gata e te taele, e te tapena lou tagata, se a, lana la e te alu i le mea o la e i ai tagata. Imagining, o lea la e alu i luma o le Atua. Lea la e alu e te nonomanu i le Atua, ma e anapogi i luma o le Atua. Amen. E ao foi ona tapenaina lou loto i lenei afiafi, ae le i oo mai taeao, la ua e toe tune ina lou loto ia sao. Ia sao lau anapogi i luma o le Atua, ia sao lau anapogi. Aua ne i e anapogi ona o se isi itu, a ia e anapogi e tusa ma le finagalo o le Atua. Fai auala o la e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Amen. I le nei afiafi, e i le Fai mai le fetalaiga a Iesu i totonu o le Mataio lona mataupu e, a Ioane lona mataupu e 8, fuaiupu e 26, fai mai fetalaiga a Iesu, E tele mea ua ia te a'u e tautala atu ai ma faamasino ai ia te outou. A o ia ua auina mai iaʻu, e moni lava o ia, o mea ua ou faalogo ai ia te ia, o mea ia ou te fai atu ai i le lalolagi. Fai mai le fetalaiga a Iesu, o le tele ia o ona manatu, o la i ai mea la ia te ia e mafai ona faamasino mai e le lalolagi. Ae fai mai Iesu, o le na auina mai iaʻu, o ona manatu, pau lava na o manatu ou te faaleo i nā tuga. pei e faapena foi se lagona. A o tatou sauni tatou te o i le anapogi, e le o se anapogi a le FAST po o le HRBP, o le anapogi a Samoa. O a uma ni ou manatu ma ni ou lagona o na e fia faaali, taatia. Taatia nai nā manatu, tatou o e aumai manatu o le Atua. Tatou o e aumai le finagalo o le Atua. Ua e fiu e faaalia ou manatu o le a lau mea na maua ai. O le a foi se mea a Samoa na maua ai. O kū mai la se Malo i lau i lou manatu. No. Le a la le mea tatou te le o ai i le Atua? O ia lea e maua ai le Malo, o ia lea e maua ai le amiotonu, o ia foi lea lea e alalaga i ai le lalolagi, o lea foi e alaga i ai Samoa, ma o lo o faavae ai Samoa. Amen. E ese la le taua, taatia ese o tatou manatu pei o Iesu fai mai, tele mea ou te manatu e tautala atu ai, ma faamasino atu ai. Ae a? Ae o le na auina mai au, e tonu, ma faamaoni, ma o ana upu foi o mea na ou lagona mai ia te ia, ou te tautala atu ai. Na o afioga la a le Atua e taua i ituaiga taimi nei, e le taua ai se manatu o se a, o se tagata. E le taua ai se, se, se filosifia, po o ni mafaufauga o se isi, e taua ai i le upu a le Atua. E ese la le, ou te faatauaina le tatou savaliga faaleanapogi, ia, pei ona ou toe tuitui ma ou toe faamanatu atu i si o tatou atunuu, o le tatou anapogi, ia, e le o se anapogi a se, a se Vaega Faaupufai. O le anapogi lea tatou te faiga, o lea tatou te anapogi ai i le Atua, e siitia atu tatou i le Atua. Fai mai le, ia le tusi a le lua Nofoaiga Tupu e 74, Fai mai, Afai e faamaualalo lou nuu o e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagalo iā latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. O le finagalo o le Atua, i o tatou faamaualalo ia te Ia, ina ia mafai ona galue mai le Atua. O le loto maualalo la, po o le faamaualalo, le ki atoa o le tatou taua lea tatou te oo i ai. Fai mai laia o le tusi a Iakopo lona mataupu e 4 fuaiupu e 6, agai i le fuaiupu e 10, fai mai, E tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai ifo lona alofa tunoa i e faamaulalo. O le mea lea i outou gauaʻi ai i le Atua, i outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia iā te outou. E tetee la le Atua i le faamaualuga. A o ai e foai lona alofa? O lona fesoasoani po o lona alofa tunoa po o lana, po o le aao mafola o le Atua, e alu lea i luga o le tagata loto maualalo. Ailoa la e Samoa faamaualalo, faafefea ona faaali lou faamaualalo i le Atua? Fai mai, ia gauaʻi le Atua, ona mafai laia ona tatou tetee le tiapolo. Afai tatou te faamaualuluga, tatou te fiu e tetee le tiapolo, e malo lava le tiapolo. Leaga la e tatou te le o tuua le taua i le Atua. O la lava e tau e tatou le taua. Ae o le taimi lava tatou te gauaʻi ai mo tatou loto maualalo ma ave le taua i le Atua, e le mafai na, na le pau le mea a oe e fai, tetee le tiapolo. Fai mai laia, ona sola lea o le tiapolo mai ia te oe. Fai mai le fuaiupu e 8, ia outou faalatalata atu i le Atua, ona faalatalata mai ai lea o ia ia te outou. Tagata agasala e, inā fafano ia o outou lima, o outou o e faalotolotolua, inā faamamā ia o outou loto. Ia puapuagatia outou ma ia faavauvau, ma fetagisi, ia liua outou ataata ma faavauvau, ma lo outou fiafia i le faanoanoa. Inā faamaualalo ia i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o outou e ia. E pau le ki o le tatou anapogi ma vaega uma o le tatou sailiga i le Atua, o le loto maualalo. Tatou faamaualalalo i le Atua, ma tatou te fiu e fai, leai ma se mea o tatou maua mai ai. O le a la le mea tatou te le o ai i luma o le Atua? E fesoasoani mai le Atua i le tatou avega o lo o tauaveina nei. Amen. Ua uma ona ou tapenaina le tatalo. Ia, lea ua ou tuuina atu i luga o le tatalo lea. E maea loa na saunia le tatou polokalame lenei afiafi, ona ou record ina laia o, ia, pe pre-record le tatou sauniga o le devotion a taeao, ona e fia tuuina atu e le gata o Vaega Faaupufai, ia, aemaise foi latou i Samoa o lo o manaomia ia a nisi o vaega o le media o lo o faapea ona latou a a manaomia le faatinoina o le devotion. O nisi o Ekalesia, la ua potopoto latou, faafetai, momoli atu le agaga faafetai. O i ai faamaua foi tala o lo o faapea ona anapogi le tele o kolisi, ia, kolisi a le Ekalesia, ia faatasi ai foi o Matagaluega, ia, ma nisi o falefaigaluega, o la ua omai tatou te nonomanu i le Atua, e le o se anapogi a se tagata. O i la a omai faatasi ai i tatou le lalolagi atoa, Samoa, so o se tafa o le lalolagi, o le a tatou nonomanu i le Atua ma ave le tatou taua i le Atua. O lea ua i ai le tatalo ua tapenaina, ia, o na ua e silasila i le tatalo, e le o se tatalo mo se Vaega Faaupufai, la e tatalo sao lava mo Samoa, ma le manuia o Samoa, ma le filemu o Samoa. Amen. Afai la o oe o se sui o se Vaega Faaupufai, ia, taatia lau Vaega Faaupufai i, ia, ae sau i tatou a tutū i luma o le Atua, sui o le Ekalesia, tatou uma lava, tatou o e lafo i le Atua le tatou taua. Amen. Ia, o le tatou tatalo la lea, lea o le a ou tataloina, ia, ae faafetai foi i le Atua, pei ona ou fai atu, o lo o i ai nisi o le tele o fesili, ia, a maea lenei le tatou polokalame, ia, ona ou taliina atu lea o fesili, ia, mo i latou e na fesili mai i le faatinoina o la tatou anapogi i le aso a taeao. O le tatou tatalo. Amen. Tatou tatalo i luma o le Atua i le anapogi, ia, i le itula e 6. Ae aua ua ou tuu atua e faapea e tatou te tataloina i le itula e 6, le itula e 12 ma le itula e 1, a, le itula e 6 i le afiafi. Ia, aua ne i, ne i faapea uma loa tatalo e 6 faapea, ia se i tatalo 12, e mafai lava ona e uma le 6, tatalo toe faitau le 7, tatalo lau tatalo i le ta o le 8, tatalo i le 9, aisea, e leai se isi e taofia oe mai le tatalo. Ae pei o taimi na e mafai ona tatou omai faatasi ai. A, ae mafai lava e oe, ia po o le a lava, uma tatalo koe, tatalo koe, tatalo, a, ona o le, o le tatou polokalame, o le anapogi ma le tatalo. E le faapea e te anapogi, uma ona e tatalo, na e sau laia e nofo i luma o le TV, makamaka a, na le makamaka aka lau mea, leai ma sou nonomanu i le Atua. O le a la le uiga o lau anapogi? Tusa o lea e uma e toe sau faafiafia a oe. O le anapogi, o la ua e sacrifice ina mea na e manao ai, a ua e sau e nonomanu i luma o le Atua. A, ia taatia au lakapi ma mea na e te fiafia e makamaka mo le aso a taeao, a o lea la e alu e te nonomanu, na le kasi a lenei aso o la e alu e ave Samoa i luma o le Atua. Tatou faamau. O le manuia lea o le tatou atunuu, o le manuia lea o tatou laufanua, o le manuia foi lea o Samoa. O le tele ia o se ata ma se mea o lo o galue mai ai le Atua ia te oe Samoa. La a tatou tatalo. A, la u faitauina le tatalo, pei ona ou tuuina atu, ia te faitau mai foi, ia pe te agree mai foi, a ou faitauina atu, ia afai o, a, o lo o faapea ona e a, maua mai Ekalesia o lo o latou faaaogaina, viia le Atua. Tatalo, matou te viivii atu Ieova, Vivii atu ia matou o auauna a Ieova, vivii atu ia i le suafa o Ieova. Ia faafetaia le suafa o Ieova e amata mai nei lava ia oo i le faavavau. Ia viia le suafa o Ieova e afua mai le mea e alu ae ai le lā e oo atu i le mea e goto ai. Ua sili lava Ieova i luga o nuu ese uma lava, o lona mamalu ua sili i le lagi. Faamanu atu ia iā Ieova outou a ana agelu o e malolosi tele, o e faia lana afioga, o lo o faalogo i lona siufofoga. O oe o le Atua, e leai lava se tasi, o le Atua e leai, e leai se la te tutusa. O lo o faaali talu mai le amataga o mea e mulimuli, mai anamua foi o mea ua le faia, o lo o fai, fai ane. E tu lau pule, E faia foi mea uma e te loto i ai, o lau upu e alu atu ai i lou gutu, e le fo'i fua atu iā te oe, ae peitai e faia le mea e te loto i ai. E manuia foi le mea e te auina atu ai. O oe o le Atua e te mataala ina ia faia au afioga. E tete'e lāu afio i le faamaualuga, ae foaiina mai lou alofa tunoa i e faamaualalo. Afai e faamaualalo lou nuu o e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te oe, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona e faafofoga mai lea mai le lagi, ma faamagalo iā latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. O le mea lea e faamaualalo ai o matou loto i lalo o lou aao malosi i le Atua, ina ia faamagaloina a matou agasala ma faaolaina lo matou nuu. E lafoai atu Samoa i ou aao alofa, auā o lo o manatu mai lau afio iā i matou. Mo le matou taua faaleagaga, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga, o ia matou te, o, o la matou taua, e faaleagaga, e le faaletino. Matou te tuu atu le taua iā te oe lo matou Atua, e ala i lo matou gauaʻi atu i lau afio i le anapogi ma le tatalo, ina ia matou mafaia ona tetee atu i le fili, auā o au agelu e auauna i latou uma, ua auina e auauna mo i latou o e a maua le ola. E tusa ai ma le pule ma le mana i lau Ekalesia na e faavae i luga o le papa. E lē mafai foi e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. O lea matou te tuu ai, lea matou te tutū ai ma le faatuatua i le kī o le Malo o le lagi na e aumaia i le Ekalesia. O se mea foi matou te fusifusia i le lalolagi, e fusifusia foi lea i le lagi. O se mea foi matou te tālā i le lalolagi, e tatalaina foi lea i le lagi. Matou te faatoga atu i le Suafa o Iesu Keriso, ina ia fusifusia le agaga malosi, le taitai o le aufaipule i le vānimonimo o le agaga lea o lo o matuā galue nei i e ua faalogogatā, ina ia saisaia ma faaleaogaina ana galuega leaga uma i luga o Samoa, faatasi ai ma ana au uma o le vānimonimo faapea agaga leaga uma o lo o feoai ma ngā ala o Samoa ma ona luga. E faatoga atu foi i le mana o le Suafa o Iesu, ia tatalaina fusi na faia i le amio leaga, ia tatala fusi o le amo, ia tuuina atu ia saoloto e ua faasauaina, ma ia gausia amo uma lava i le Suafa manumalo o Iesu. Mo le filemu o Samoa atoa i le lalolagi o lenei, ua taʻu amiotonuina i matou i le faatuatua iā Keriso, o lea ua matou lelei ai ma le Atua. Ona o lo matou Alii o Iesu Keriso, o lea Ieova e lo matou Atua, o oe le Alii lava e ona le filemu. Ia foaina atu lou filemu iā Samoa, e lē aunoa i mea uma lava. Ia iā Samoa uma lava le Alii, matou te tatalo atu i le Suafa o Iesu Keriso mo le filemu mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai. E leoleoina ai o matou loto atoa mo matou mafaufau iā Keriso Iesu. Tatalo i le mana e maua ai le agamalu, le malosi e fefaamagaloaʻi ai, le onosaʻi e femalamalamaʻi ai, ma le faatuatua mautū e tulaʻi ai i luitau a o tutū i le upu moni. I o matou maua le malosi e faatoilalo ai le leaga i le lelei, ma faamalōlō ai le loto o tigā. Ia e puipui Samoa i le mana o le toto o Iesu Keriso mai le sauā o le ita o le o leaga. Tatalo mo le manuia o Samoa. Tatalo atu i lau afio le Tamā, a o faia le ifoga a Samoa i le lalolagi atoa, i lau afio e faamaualalo ma gauaʻi i lau afio, e faavae iā te oe Samoa, le Atua o Aperaamu, Isaako ma Iakopo, le paia o Isaraelu, le Atua o lo o soifua, o lo o soifua pea. Ia e faamanuia Samoa i le aai, ia e faamanuia i ona laufanua, ia faamanuia oe i fanau ma le lumanai o tagata Samoa, ma le fua o le laueleele ma ana atinae, o faatoaga ma lafumanu faapea le tamaoaiga mai le sami. Ia e faamanuia le ato atoa ma le mea e paluaʻi falaoa. Ia e faamanuia oe iā Samoa o nonofo i le fanua. Ia e faamanuia foi Samoa o lo o taape i le lalolagi atoa. E pule oe Ieova, ia e faamanuia oe i le fale teu oloa a Samoa, ma atinae uma o faiva alofilima o Samoa, ma e faamanuia foi le atunuu ua e foaina mai Ieova le Atua iā Samoa ma ona tagata. Ia fai foi Samoa e viia le suafa o Ieova, ma nuu paia mo ia, e pei ona faamanuia iā Aperamo ma lana fanau i la le faatuatua. Afai e tausisi Samoa i au poloaiga Ieova le Atua, Ieova e, ia e faateleina o mea lelei iā Samoa pe a salamo ma faamaualalo i ou luma. Ia e faamanuia i le fua o le laueleele o Samoa, le amataga o le oso ifo o le lā, i lona faataamilosaga i lou mamalu. O lenei foi le faamalosi ua matou maua i ou luma, pe afai matou te ole atu ai se mea e tusa ma lou finagalo. E faafofoga mai la au afio matou te faatuatua ma le mautinoa e faafofoga mai la au afio i la matou faatoga atu. Ua na o oe lo matou faamoemoega matou te malu ai, ona o le Suafa o Iesu Keriso ua ala atu ai la matou nei tatalo. Amene ma Amene. O le tatalo lena ua uma ona tusia o Afioga Paia na a le Atua. O ana, o ana folafolaga ia ma lana afioga, e leai se mea tatou te manumalo ai le taua, i le ofu tau atoa, tasi lava le mea e tau o le pelu o le agaga. Na o le a? Na o le, na o le upu a le Atua. A tatou tauina la le taua, e te le malo se taua i le faatuatua, ona o le faatuatua o le talipupuni. Amen. Fai mai o le a? O le sulugatiti o le a? Faamaoni. Fai mai o le ufi fatafata, a, faatasi ai foi la ma le a? Ma le, ma le, ma le, ma le pelu a le agaga, o seevae o le talalelei, o le pulou, o mea uma lava o le ofutau, e a, e puipuia lou tino. Ae tasi lava le mea e te tau ai, o le upu a le Atua. O le taimi lava la tatou te tataloina ai le finagalo o le Atua, mautinoa e tali le Atua. Amen. O le tatalo lea ua tuufaatasia mo Samoa atoa lava, tatou te tatalo ai e tusa ai ma le taitaiga a le Agaga, ia, na faasino mai, ia, o le taiala mo le tatou anapogi. Amen. O le a faapea ona saunia le tatou anapogi ona tuuina atu laia mo le media i Samoa, o le a pre-record ona e le mafai ona live atu i a la foi e live faatasi ai i le tele o nisi o i latou o lo o fia live ina, o lo o fesootai mai e tuuina atu ia le tatou devotion. O le mea lena o le a pre-record ai lenei afiafi ona tuuina atu laia o fea lava o le a latou live ina ia ina ia tatou o uma i luma o Samoa. Mo i latou na fesili mai e taga le vai, a le a foi le tulaga o le faatinoina o le agaponi, a o le tatou anapogi, mo i latou, excuse me, mo i latou o e ua faatonuina e le fomai e, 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 a foi, e taumafa inu ai fualaau. Ou te talosagaina le, you know, le faatinoina o le o fautuaga mai fomai mo lou soifua maloloina. Ae afai e te gafatia ona e alu i le aso atoa e leai se vai, leai se meaai, matagofie. Amen. O le anapogi, e le suia ai le Atua. E le, o le Atua fai mai e le suia. O le anapogi, e sui ai oe, sui ai au. E tāua la lo tatou anapogi i le Atua ina ia suia oe, sui au. Amen. Ina ia mafai ona tuu tatou i lalo o le finagalo o le Atua. Fai mai laia, e tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa i le loto maualalo. O e manaomia se fesoasoani mai le lagi? Do you need help from heaven? Mea lena e ala ai na tatou o i le anapogi, e le gata o le tatalo mo Samoa i Samoa, a o oe foi i le lalolagi atoa, so o se Samoa, this is a prayer for you. O tatou lea tatou te o e nonomanu i luma o le Atua. Amen. O taiala la o le tatou anapogi, o le itula e 5 o Samoa, o lea ua faapea ona faailoa mai Samoa o le a faatinoina ia, o le itula e 5, a, pei o le itula e 5 la e faamau o le anapogi a nisi, a o nisi o le itula e 6, ia, o le a ou faatinoina atu i nei i le itula e 5, ia le tatou anapogi i le taimi Niu Sila o le 5, ia ona o le 6 na i Samoa, a faamauina ai le tatou anapogi, ia ma so o se tafa lava foi o le lalolagi o lo o faapea ona i, faapea ona mafuta mai, o lea la o le a pre-record la le tatou devotion, ia ona auina atu laia mo i latou o lo o fia tuuina i luga o latou social media ma play mai ai ina ia tatou tatalo ai. Ae aua foi ni o tatou taofiofi faapea, seiloga lava e ta le taimi lea faatoa tatalo. Leai, so o se taimi lava, e oo foi i le afiafi nei, tatalo, read it by faith. Tatalo o le afioga, o afioga na a le Atua, o le upu lena a le Atua. Amen. Faamanuia le Atua ia te outou. a maua se avanoa taua, ia, e share atu ai le tatou live lea, ia, mo i latou ua faapea ona join mai i le tatou fast. Ae ese le taua, a toe avatu le tatou fautuaga, ia, mo i latou o e, a, e ao ona taumafa le vai, ia, pe sina meaai, ia, e ao ona talia pea ia fautuaga mai alii fomai, ina ia mafai e aua ne i afaina oe, ia, a o faagasolo le tatou anapogi. O le itula e 12 o le a logo atu lava, ae o le a pre-record uma a tatou devotion, ona tuuina atu lea i Samoa, ia, mo le media latou te faalauiloaina e pei ona talosaga mai ai. Ae faamanuia le Atua ia te outou. Amen. Viia le Atua i lenei afiafi, ia atonu o na ua outou maua mai, momoli atu foi le faafetai, e le gata i susuga i faafeagaiga o Ekalesia taitasi, o lea ua maua tala o la ua sauni e latou te potopoto i le taeao, potopoto foi i le aoauli faatasi foi ma le afiafi, ia aua le tatou anapogi faatasi la ma le tatou tatalo. Mo i latou o lo o fai mai pea, Kevin, se i send mai lava le kakalo, se i send mai lava le kakalo, o na ua i luga o le tatou KLM le tatalo, lana sa tuu i luga, faatasi ai foi ma le Faa-Peretania. O na ua uma ona faaliliu le tatalo i le Faa-Peretania ina ia mafai ona tataloina e nisi o group o le autalavou, faatasi foi ma Ekalesia o lo o latou manaomia i le gagana Faa-Peretania, ia na ua uma ona, ona, ona avatu ia le fesoasoani ina ia mafai ona tasi lo tatou loto, tasi le tatalo tatou te tatalo i Samoa mo se manuia o si o tatou atunuu. Ia aua e te popole, a o tatou nonomanu i le Atua, ia, tatala lou loto po o le a se mea o le a fetalai atu ai le Atua, ne i te i ua fetalai atu le Atua ia te oe, ae e misia lena avanoa. Fai mai le fetalaiga a Iesu, e tele mea ou te, ou te fia tautala atu ai ma faamasino atu ai, ae o le na auina mai au, e tonu ma faamaoni. Fai mai o mea na ou lagona ia, mai ia te ia, o mea foi lena ou te tuuina atu, ea, o te tala'i atu i le lalolagi. Aua ne i tau na ona oso mai o se manatu tatou tagofi tuu i luga, ae avea ia lenei aso o le anapogi taeao, ia, onosa'i ai lo tatou fia o i luga e fai a tatou comment ma isi vaega, a ia nonomanu, ia uma foi ona avatu le fautuaga, aua e anapogi, ia aua le faia au galuega masani foi lele o le faamau o lau anapogi, ia ona e alu laia e nofo i luma o le TV i le aso atoa, ia o le a la le uiga? Sa sili ona aua e te anapogi. A o le anapogi, ua e faamaualalo i luma o le Atua, ua e tuua mea na e masani ona e faia, a ua e sau e a, e nofo ma e nonomanu i le Atua. Na o le tasi lava le aso na tatou anapogi ai, tuuina atu ai Samoa. Ia, o le tatou polokalame lena lenei afiafi, talitonu o le a tatou feiloai i le mamalu o le Atua i le itula e 6 i le taimi Samoa, ia, po o le itula e 5 foi, ia, ma vaai ifo ia nisi o social media, ia, po o nisi foi o page a le Vaega Faaupufai, ia, HRPP, ia, po o le FAST foi, ia, aua o lea o le a tuuina atu i lenei afiafi o fea lava o le a latou amanaia le valaau atu a le auauna faatauvaa nei. Pau o lea, ia o tatou omai faatasi e siitia si o tatou atunuu i Samoa. Faafetai i le Atua ona o outou, faafetai i lo outou loto i le atunuu, tatala lou loto ina ia aua ne i e misi le, le, le talanoa atu o le Atua ia te oe i se feau taua mo si o tatou atunuu. O le a tatou toe feiloai i le aso a taeao, ia, ae viia le Atua i lenei afiafi. A tele o nisi o vaega o le a logoina atu pea si o tatou atunuu, ia, pe afai e fesootai mai, ia, o tatou tatalo e lua faa-Peretania ma le faa-Samoa o na ua i luga o le tatou page. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia, mo le taimi nei, tatou feiloai, tatou feiloai i le throne room, a, le aso a taeao. Faasoifua ia.